Ia somaini gisepo anga gitik gitak ong·e inbana da·o mikkango nikenga. Anga na·simangna ia gitchambegipa da·o ruruni somaide an·chingni narki nabal gane rikgitok, ku·tik kai jakgitokko jaksan indake gane inbana dakgipa jaksan iwa, iwan dakgipa jaksan chengo mengo donga, indiba da·o dongjaha. Rikgitok donga, da·ona mangmangba, da·ona kingkingba ganengkua, narki nabal ganengkua, ku·tik kaengkua. Indakgipa mandeko anga dikdiksa bin baksa golpona gita iano asongenga. Uni gimin anga chanchia ia angni gitalgipa blog video Captain CH Momin. Uni through angni channel gita na·simangna mesokatenga. Anga chanchia indakgipa an·chingni ma·gitcham bagitcham atchu ambi dakgiparangko nikangjaengaha. Uni gimin ia ambiko niksoe anga chanchia sakantian kusi ong·gen. Aro bini ganding chindingko nikate atchu ambini an·ching ma·gitcham pagitchamde indakesa dakachim, indakesa maniachim, indakgipa ganding chindingko ganachim ine na·simang niksona gita man·gen. Na·simang nisobo, joljol nisobo. Uani bimingko mai mingachim, ambini bimingko mai mingachim, anga uko na·simangna tale sing·e na·simangna uiatgen ne. Acha, dikdiksa ambini bimingko sing·gen. Acha ambi, na·ara badia songonichim? Anga Samandagini. Samandagi songoni mo? Santi biming minga, angkode. Acha, acha, acha. Samandagicha, angni ma·jong, angni pajong, bi·sagri, angdegri, biming angko jakma cha·na ra·anga. Acha. Indakode angni biming, angni bura. Ai, songtang sane, na jok nobo gongja. Oh. Anga ma·nok minga, ama ming dokko kisi cha·aigen. Angni bura gongja. Acha, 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 acha. Samanda songoni mo, na·de mo, Samanda dongenga mo? Oe. Acha, indakeman nang·ni atchurang chong·motin banoni sachim na·ara? Ia Chidaogre nokma. Chidaogre. Nokmani. Acha, Chidaogreni ine bide, uade Babadam area-ni ua Chidaogre ua Babadam da·o an·ching donga, knaenga ua Babadam sepang mangmango Chidaogre donga. Oe. Ia songoni, uchi nokna jamna ra·angen mana ambikode ua Samanda songo bikode biade da·o dongengana mo. Songdongjok a·chongjok. Ua songdongjok a·chongjok. Indaken mana ambini biming chong·mote, sawa mingachim? Santi. Santi CH Sangma mo. Acha. Da·o Babadam area-ode mongkotede ia CH Sangma, CH Sangma ine agana, ua cheran. Ia mitamde CH Momin, mitam CH Sangma de·aha. Acha, jeba ong·china, da·o ambiba aganenga, chingade CH Sangma ine de·enga ne. Da·o iani gimin, anga biko sing·angkugen, na·ara Kristian dakna gita, ruriko ra·na gita, na·ara nang·ni gisikko sikani dongama dongjaenga da·ora? Oe, bi·sa angdi gimikan ka·chongjokming indakoba angdi okkisahan sikde arongare. Angni songsariko galnade sikjaenga angade. Acha, acha, acha. Songsari dakaoniko na·de galnade sikjaenga bomo? Oe. Namde nama nide nitoani bondakpile jaksan chengo mengo angaba nikde nikringe bi·sa one indake gangipara chinggipara samgnin mo? Oe. Mai mingachim ikora? Ikora mai mingachim? Nang·ni jaksankora mai mingachim, sanggongkora? Sanggong minga, sanggong minga. Sanggong minga ba mo? Oe. Acha, iakora rikgitokon mingaiama? Rikgitok minga. Chuchuret minga mo? Chuchuret. Iara iko mai minga? Ia namel. Namel, ikora mai minga? Oktongga. Oktongga, ikode mai mingachim? Ku·tik minga mo? Ku·tik. Acha, ian dakpile ambiko namen nitoe nika, ga·sue nika. Angaba chanchia namen kusi ong·a, indakgipa A·chikni niam retiko rikpilna nangde nangenga. Indimangba ambi aganenga, angade Kristian ong·nade, angni gisiko sikani gisikan dongjaenga. Bi·sa disa gimikan Kristian ong·tokjok, napoltokjok, na·ba napolpaboda, inena bijang biko aganengachimna. Indiba biade, bini narki nabal gandako atchu ambini niamko watna sikujaengana. Indaken mana na·a, da·o mitingde beben iako nang·ni songsarek dakako na·a galna watjaenga. Indiba mikkangchi na·a baditaba somoiko ra·togen ma, mai dake dakanggen ara? Oe, ra·na jokon angaba. Ruri dakna sikaengjok mo? Oe. Acha. Acha, ambe, iako sing·na sikengan. Nang·ni songsarek dakmitingo, miteko kritmitingo, na·ara miteko olakkianiko ga·su nikatama? Ba da·o nang·ni dedrang su·drangni maniako nike Kristianni bidinko, badiko name nikata na·a? Da·ode chingni maniatitode ma·kuaiko manian dongjajok. Dongjajok mo? Amoba dongjajok? Amoa dongjajok, krita dongjajok, mi cha·naba mamung dakjajok, mi ra·banaba mamung dakjajok, chi cha·naba, bok cha·naba, gimingja cha·naba mamung dakjajok. Dongjajok. Mamungkoba mani dongjajok? Dongjajok mania. Oh, acha, ambi nang·ni sani ding·ani somoio na·a samko on·engama, ma Mai nang·ko amuenga ma sani ding·ani somoirango? Sao amukuenga da·ora? Amuja. Kamalba dongjajok? Kamalba dongjajok, simba chamgipaba dongjajok. Angade biji su·onga, sam ra·e ringonga, dake hospital-o dongonga. Acha. Dakeha alam alam mande dakonga angade. Acha, acha, acha. Indakode ambi anga nang·na ka·dongsoenga. Iade angni ambi ne. Bia ka·dongsoenga, bia Kristian dakchongmotgen, Jisuko bia bebe ra·chongmotgen. Na·a Jisuko uiamo uija? Jisu uiamo? Jisuara mai dakna man·a indakode aganeni? Jokatna man·ama? Acha, Jisu jokatna man·a. Mande sigenchimoba be·en bikapko, an·chingni be·en bikapko galgenchimoba janggiko jokatna man·a mo? Napni napko chong·mottaigen ja·mano mo? Indiba da·o sengkuengaba mo? Acha. Nambejok, ia ambi aganenga, bia anga biko ka·dongchaka, songsrek dakde dakenga, indimangba angni songsrek dakaniko anga, angni bi·sa desarang angsu angjirang aganenga, angaba galgen mikkangchide, indiba da·o mitinga sengkuenga ine aganenga, biaba ja·manode, Jisuko bebe ra·gen, janggi jama jokatna gita, an·tangni janggi jokatna gita Kristian ong·chongmotgen ine ku·rachakenga. Mo? Unigimin ambi bilongen sila, anga chanchie unuman mitingo angni ambigipa bilongen silenggen, mikkitchak pikitchak, bini jaksan ganakoba nitoe nika, rikgitok ganakoba nitoe nika, nariki nabal kutip rimitkakoba nitoe nika. Unigimin anga chanchia angni A·chik jatska gimikan ia ambiko nisoe namen kusi ong·gen, katchagen ine anga chanchia. Unigimin anga kan·dike biko sing·aenga, bang·e ru·ute sing·jawa, nisoenggipa sakantina hai bye bye ra·a. Bye bye ra·a. Bye bye.